Sì ma sono due P38 con un A20 davanti Le attacco Eccomi qua Un'altra volta a condannare chi non ha Chi non ha Una vera risposta Semplicemente c'è qualcuno e c'è qualcosa che non si dà E che non mi dà Una vera risposta E tutto questo mi basta Sono una vera risposta Se la botta da dire sta Non voglio più sentirmi dire Adesso è tutto e so chi sei Sono l'estruzzo Nella montagna di ferda Ogni persino Ogni illusione Nella vita che ti dai Cosa ti dai Se l'ai avrai rinanza Se c'è più una risposta E vai trovarla in fretta Sei un qualcosa di resta Aiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaia Dopo la pionata via o la strada, neanche riscontri con la mia identità Nel mio destino non c'è più niente, non c'è più niente, più niente ci sarà Sotto di giorno e solo di notte sai che differenza fa Solo riscontri con una propria coscienza E quanti dolori e quante immagini passate dentro hai Solo perché pretendi una risposta, ma la realtà è diversa Hai già una bella risposta, allora la cosa ti costa, senti una mia risposta E la regola è diversa, se non può cosa diventa Non voglio vincere più, non voglio vivere più, non ho paura di vivere niente Non voglio dirvi sì, non posso dirvi no, se tutto quello che torna è niente Non voglio più la pionata via o la strada, neanche riscontri con la mia identità Nel mio destino non c'è più niente, non c'è più niente, più niente ci sarà Nel mio destino non c'è più niente, più niente ci sarà Nel mio destino non c'è più niente, più niente ci sarà Nel mio destino non c'è più niente, più niente ci sarà